fi, Charlotte Evans, a dwi'n athrawes cyfnodfydoi yn Ysgol Llyllwni. Dwi'n cydlynu prosiect arloesol a diddorol tu hwnt yr enw prosiect Cynefin Brechfa, sy'n cael ei ariannu gan RWE. Dyna ni wedi bod yn ymweld â goedwig Brechfa nawr, Keepers, ers blwyddyn, lle mae disgyblion chwech ysgol yn dalgylch Brechfa yn derbyn gwersi yn yr awyr agored. Tua dwy flynedd yn ôl, cawsom ni a pump ysgol arall eich gwahodd i fod yn rhan o prosiect Cynefin Brechfa. Dwi'n cael ei ariannu gan Cronfa Mlynau Gwynt Gorllewin Cymru, RWE. Mae'n bod yn fraint fawr i fod yn rhan o'r prosiect yma, lle mae ni, chwech ysgol, wedi bwynt ati i gynllunio ein cyriglwm newydd i Gymru, yn ffocysu ar ein Cynefin. Y dasgoedd er mwyn sicrhau bod ein holl disgyblon yn datblygu yn balchder ac ymdeimlad o berthyn yn ein Cynefin nhw. Un her oedd yn gwynebu ni fel athrawon yn ein chwech ysgolion oedd dysgu'n awr agored. Teimlo'n oedd hwn yn wneud e yn ein ysgolion, ond sut allwn fi'n ati i wneud e o safon uchel ac yn dosbarthu cyfleoedd uniongyrchol a briffgwrthiadwy i'n disgyblion ni. Felly, aethon ati i feddwl lle yn y byd allwn ni fi'n ati i gynnal ein gwersi awr agored, lle gorau na'n goedwig Brechfa. Felly, aethon ati i gysylltu â Cyfoeth Naturiol Cymru a Pobl y Fforest sydd yn gyfrifol a Keepers y Brechfa. Ar ôl trin y trafod i'n syniadau, roedd y posibiliadau yn bosib iawn a roedd y her wedi cael ei ddatrys. Felly, aeth ati i gynllunio ein gwersi, gan ffocysu ar y chwech maes dysgu y Cwricwlwm Newydd i Gymru a'r pedwar diben. Felly mae pob ysgol, sef Nantgaredig, Abergwili, Pyniel, Caerfelyn, Llanpynset a Llanllwni yn derbyn gwersi pob hanner tymor yn yr awyr agored yng Ngoedwig Brechfa, sy'n cael ffocysu ar y chwech maes dysgu ac yn dosbarthu profiadau uniongyrchol i'n disgyblion ni. Fel i wneud tan. Fi wedi dysgu sut i cwgan s'mores a i roi e ar tan bach. Dwi wedi dysgu sut i wneud bwyd fy hunan. Mae prosiect Brechfa wedi bod yn ffurfio tu hwnt i'n disgyblion ni. Maen nhw wedi datblygu i fod yn dysgwyr annibynnol, i ddatrys broblem ac i fwynhau addysgu yn yr awyr agored. Mae nifer o'n disgyblion ni, fel arfer, yn chwarae mewn tu fewn ar y cyfriadur, ond maen nhw'n dod i Keepers a maen nhw'n cael fod yn rhydd ac i ddatrys problem ac i wynhanol natur ac i ddysgu amdano. Mae prosiect Brechfa yn ogystal wedi bod yn wych i gael athrawes. Mae'r swydd fel athrawes gallu bod yn unig iawn lle chi fel arfer yn gweithio wrth eich hunain, ond wrth arwai cyd-arwai prosiect Cynefin Brechfa. Dwi wedi cael eu cyfle i gwneud ffrindiau newydd, i gwneud cysylltiadau gyda arbenigedd yn gwahanol meysydd ac i ddatblygu fy hunan hyder a sgiliau i fod yr athrawes gorau posib.